Сэрии, сэрии ииригирии, киһи киһини өлөрөр, үөрэ-көтө өлөрөр, өлөрө охсуохха диэн өлөрөр, өрүһүнээри өлөрөр. Байыас буолбут дьоллоох уол оҕо доҕоруом, билэҕин дуо, хайдах курдук үрдүк чиэскэ тиксибиккин, үрдүк ааты сүкпүккүн. Эн бүгүҥҥү күн, билиҥҥи улуу үйэҕэ төрөөҥҥүн үөскээҥҥин, аан дойду үрдүнэн фашизм хара былыт буолуон баҕаран турдаҕына, батыһа чаҕылҕан буолан күндээрэр кыайыылаах-хотуулаах Кыһыл Армия кэккэтигэр киирдиҥ буолбаат? Эн албааннаах Кыһыл Армия байыаһын аатын ыллыҥ, саатын саадаҕын сүктүн, форматын кэттиҥ. Оо, дьоллоох уол оҕо, эн аан дойду саамай тапталлаах армиятын буойунаҕын. Эн армияҥ киһи аймахха кэликэ кэлбитэ, төрөөбүтэ. Кини төрөөбүтэ абаттал-саталтан баттабыл таҕыстабыл, муҥ-сордук хаҥаан, аан дойдуну ордук бүрүкээбитин дьайҕардар булгурутан абылланан. Империализм, фашизм хара санаата киһи кэлэр кэскилин суох гынаары үөскээбитэ. Онон эн, хорсун байыас, сэргитэ, дьоллуу, көҥүлгэ босхолуу бараҕын. Кыһыл армия сэриитэ эн фашистартан араастаабыт хара буоргар күөх үтүнүөҕэ, сир симэҕэ ситиэҕэ. Эн кэлбит сиргэр кыыс ырыата эйээриэ, уол куолаһа дуоруйуо. Оо, уол оҕо, дьоллоох киһи бу армия кэккэтигэр киирэр, бу армия байыаха буолар. Ол иһин эн армиян историяҕа урут суох героическай нация буолар. Ол иһин хорсун буойун, барыта герой, барыта чулуу. Билигин аан дойду торҕон бөрөтө, бастыҥ ороспуойа, немецкэй фашизм ыкса ыалын ыйыстан, чугастааҕы ыалын кураанахтаан баран, иҥсэлээх иҥсэтэ көбөн, мэнэгэйдээх мэнэгэйэ хамсаан, хаанымсах хаанымсаҕа тардан, таммалыы сылдьар хааннаах сүгэтин туппутунан Арҕаа Европаны кэлтэгэй хааннаах атаҕынан аймаан баран, күн аайы сиригэр Советскай Союзка хараҥа түүнүнэн күлүктэнэн, үөн курдук төттөрү сүргүөхтээх свастикалаах илиитинэн тумнары тутаары саба түспүтэ. Арай кини, хаанымсах немецкэй фашизм эрэ, сир ньууруттан эһиннэҕинэ, аан дойду үөһээ тыыныа. Арай кини эрэ, империализм эрэ эһиннэҕинэ, хагдарбыт көҕөрө мун-сор уурайыа. Арай, сиэхсит бай сэриигэ эрэ эһиннэҕинэ, норуоттар күнү көрүөхтэрэ, дьол туонатыгар үктэнэн өрөгөйдүөхтэрэ. Ол иһин эйиэхэ хара санааны кыайар айыы бухатыырыгар туску, Кыһыл Армия байыаһыгар айхал!